He says that the line is busy. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. These are better than those. Mae hein yn well na heina. Mae hein yn well na heina. Mae hein yn well na heina. Am I late again? Yes. Ydw i'n hwyr eto? Wyt. Ydw i'n hwyr eto? Wyt. Ydw i'n hwyr eto? Wyt. The police know who they are, who they phone and who phone them. Mae'r heddlu'n gwybod pwy ydyn nhw, pwy maen nhw'n ffonio, a pwy sy'n ffonio nhw. Mae'r heddlu'n gwybod pwy ydyn nhw, pwy maen nhw'n ffonio, a pwy sy'n ffonio nhw. Mae'r heddlu'n gwybod pwy ydyn nhw, pwy maen nhw'n ffonio, a pwy sy'n ffonio nhw. Was the man killed? Gath y dyn ei ladd? Gath y dyn ei ladd? Gath y dyn ei ladd? I don't think that she is ready. Dwi ddim yn meddwl bod hi'n barod. Dwi ddim yn meddwl bod hi'n barod. Dwi ddim yn meddwl bod hi'n barod. I've decided to invite everybody to the wedding, including the cat next door. Dwi 'di penderfynu gwahodd pawb i'r briodas gan gynnwys y gath drws nesa. Dwi 'di penderfynu gwahodd pawb i'r briodas gan gynnwys y gath drws nesa. Dwi 'di penderfynu gwahodd pawb i'r briodas gan gynnwys y gath drws nesa. The king doesn't have money. Does gan y brenin ddim pres. Does gan y brenin ddim pres. Does gan y brenin ddim pres. Do you dream of her sometimes? Yes, every night. Wyt ti'n breuddwydio amdani hi weithiau? Ydw, bob nos. Wyt ti'n breuddwydio amdani hi weithiau? Ydw, bob nos. Wyt ti'n breuddwydio amdani hi weithiau? Ydw, bob nos. I didn't see Mo. Weles i'm o Mo. Weles i'm o Mo. Weles i'm o mo. She is a genius, but she doesn't know how to boil an egg. Mae hi'n athrylith, ond dydy hi ddim yn gwybod sut mae berwi wy. Mae hi'n athrylith, ond dydy hi ddim yn gwybod sut mae berwi wy. Mae hi'n athrylith, ond dydy hi ddim yn gwybod sut mae berwi wy. Gibson's honey isn't as good as Brooks's honey. Dydy mêl Gibson ddim cystal â mêl Brooks. Dydy mêl Gibson ddim cystal â mêl Brooks. Dydy mêl Gibson ddim cystal â mêl Brooks. Is there something in them? No. Oes 'na rywbeth ynddyn nhw? Nag oes. Oes 'na rywbeth ynddyn nhw? Nag oes. Oes 'na rywbeth ynddyn nhw? Nag oes. I want to know if she still lives on her own. Dwi eisiau gwybod ydy hi'n dal i fyw ar ei phen ei hun. Dwi eisiau gwybod ydy hi'n dal i fyw ar ei phen ei hun. Dwi eisiau gwybod ydy hi'n dal i fyw ar ei phen ei hun. I can hear you but I can't see you. Dwi'n gallu dy glywed di, ond dwi ddim yn gallu dy weld di. Dwi'n gallu dy glywed di, ond dwi ddim yn gallu dy weld di. Dwi'n gallu dy glywed di, ond dwi ddim yn gallu dy weld di. Who has died? Pwy sy 'di marw? Pwy sy 'di marw? Pwy sy 'di marw? Pwy sy 'di marw? I am going to invite him. Dwi'n mynd i'w wahodd o. Dwi'n mynd i'w wahodd o. Dwi'n mynd i'w wahodd o. I am sure that it was gold. Dwi siŵr mai aur oedd o. Dwi siŵr mai aur oedd o. Dwi siŵr mai aur oedd o. Did you tell them? Yes. Ddudest di wrthyn nhw? Do. Ddudest di wrthyn nhw? Do. Ddudest di wrthyn nhw? Do. Should they look under it? Yes. Ddylen nhw edrych dano fo? Dylan. Ddylen nhw edrych dano fo? Dylan. Ddylen nhw edrych dano fo? Dylan. Go to the vet and ask him. Cer at y milfeddyg a gofyn iddo fo. Cer at y milfeddyg a gofyn iddo fo. Cer at y milfeddyg a gofyn iddo fo. This area is poorer than the others. Mae'r ardal yma yn dlotach na'r lleill. Mae'r ardal yma yn dlotach na'r lleill. Mae'r ardal yma yn dlotach na'r lleill. Are they the ones who will be singing? No. Nhw fydd yn canu. Naci. Nhw fydd yn canu. Naci. Nhw fydd yn canu. Naci. I was expecting the table to be heavier than this. Oeddwn i'n disgwyl i'r bwrdd fod yn drymach na hyn. Oeddwn i'n disgwyl i'r bwrdd fod yn drymach na hyn. Oeddwn i'n disgwyl i'r bwrdd fod yn drymach na hyn. Is she the boss? Yes. Hi 'di'r bos? Ie. Hi 'di'r bos? Ie. Hi 'di'r bos? Ie. I won't get the job. Cha i mo'r swydd. Cha i mo'r swydd. Cha i mo'r swydd. Everybody would have helped. Fysa pawb wedi helpu. Fysa pawb wedi helpu. Fysa pawb wedi helpu. The manuscript will be kept in a library. Bydd y llawysgrif yn cael ei chadw mewn llyfrgell. Bydd y llawysgrif yn cael ei chadw mewn llyfrgell. Bydd y llawysgrif yn cael ei chadw mewn llyfrgell. I am sure that you understand somewhat. Dwi'n siŵr bod ti'n deall rhywfaint. Dwi'n siŵr bod ti'n deall rhywfaint. Dwi'n siŵr bod ti'n deall rhywfaint. Where will the film be filmed? Lle fydd y ffilm yn cael ei ffilmio? Lle fydd y ffilm yn cael ei ffilmio? Lle fydd y ffilm yn cael ei ffilmio? Would you like to learn the bassoon? Yes. Fysa ti licio dysgu'r basŵn? Byswn. Fysa ti licio dysgu'r basŵn? Byswn. Fysa ti licio dysgu'r basŵn? Byswn. He should be imprisoned. Ddylai fo gael ei garcharu. Ddylai fo gael ei garcharu. Ddylai fo gael ei garcharu. What would you do if I gave you a duck? Be fysa ti'n neud taswn i'n rhoi hwyaden i ti? Be fysa ti'n neud taswn i'n rhoi hwyaden i ti? Be fysa ti'n neud taswn i'n rhoi hwyaden i ti? Will you sit down, please? Newch chi eistedd os gwelwch yn dda? Newch chi eistedd os gwelwch yn dda? Newch chi eistedd os gwelwch yn dda? We would have phoned. Faswn i wedi ffonio. Faswn i wedi ffonio. Faswn i wedi ffonio. Has the letter been translated yet? Ydy'r llythyr wedi cael ei gyfieithu eto? Ydy'r llythyr wedi cael ei gyfieithu eto? Ydy'r llythyr wedi cael ei gyfieithu eto? I know that you know. Dwi'n gwybod bod ti'n gwybod. Dwi'n gwybod bod ti'n gwybod. Dwi'n gwybod bod ti'n gwybod. No one believes that I can fly. Does neb yn credu bo fi'n gallu hedfan. Does neb yn credu bo fi'n gallu hedfan. Does neb yn credu bo fi'n gallu hedfan. Where exactly will you be? Lle yn union fyddwch chi? Lle yn union fyddwch chi? Lle yn union fyddwch chi? It was snowing, so I went home. Roedd hi'n bwrw eira, so es i adra. Roedd hi'n bwrw eira, so es i adra. Roedd hi'n bwrw eira, so es i adra. Where would you like to live if you didn't live where you live now? Lle fysa ti'n licio byw tasa ti ddim yn byw yn lle wyt ti'n byw rŵan? Lle fysa ti'n licio byw tasa ti ddim yn byw yn lle wyt ti'n byw rŵan? Lle fysa ti'n licio byw tasa ti ddim yn byw yn lle wyt ti'n byw rŵan? Maybe you've made a mistake. Efallai bod ti wedi gwneud camgymeriad. Efallai bod ti wedi gwneud camgymeriad. Efallai bod ti wedi gwneud camgymeriad. I didn't know that he worked for the CIA. Do'n i ddim yn gwybod fod o'n gweithio i'r CIA. Do'n i ddim yn gwybod fod o'n gweithio i'r CIA. Do'n i ddim yn gwybod fod o'n gweithio i'r CIA. You must hide the knife. Rhaid i ti guddio'r gyllell. Rhaid i ti guddio'r gyllell. Rhaid i ti guddio'r gyllell. Have you read the press this morning? No. Wyt ti wedi darllen y wasg bore 'ma? Naddo. Wyt ti wedi darllen y wasg bore 'ma? Naddo. Wyt ti wedi darllen y wasg bore 'ma? Naddo. Does one have to wear a mask to go to the bank? Oes rhaid gwisgo mwgwd i fynd i'r banc? Oes rhaid gwisgo mwgwd i fynd i'r banc? Oes rhaid gwisgo mwgwd i fynd i'r banc? They have moved to the west. Maen nhw wedi symud i'r gorllewin. Maen nhw wedi symud i'r gorllewin. Maen nhw wedi symud i'r gorllewin. Helen's van has been stolen. Mae fan Helen wedi cael ei dwyn. Mae fan Helen wedi cael ei dwyn. Mae fan Helen wedi cael ei dwyn. I've been paid. Dwi wedi cael 'y nhalu. Dwi wedi cael 'y nhalu. Dwi wedi cael 'y nhalu. Bye. Bye.